vassūpanāyakakkhandhakaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane Kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavatā bhikkhūnaṃ vassāvāso appaññatto hoti. Tedha bhikkhū hemantampi gimhampi vassampi cārikaṃ caranti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā hemantampi gimhampi vassampi cārikaṃ carissanti. Haritāni tiṇāni sammaddantā ekindriyaṃ jīvaṃ viheṭhentā bahukkhuddake pāṇe saṅghātaṃ āpādentā. Ime hi nāma aññatiṭṭhiyā durakkhātadhammā vassāvāsaṃ allīissanti saṅkāyissanti. Ime hi nāma sakuntakā rukkhaggesu kulāvakāni karitvā vassāvāsaṃ allīissanti saṅkāsayissanti. Ime hi pana samaṇā sakyaputtiyā hemantampi gimhampi vassampi cārikaṃ caranti. Haritāni tiṇāni sammaddantā ekindriyaṃ jīvaṃ viheṭhentā bahukkhuddake pāṇe saṅghātaṃ āpādentāti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave vassaṃ upagantunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kadā nu kho vassaṃ upagantabbanti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave vassāne vassaṃ upagantunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kati nu kho vassūpanāyikāti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Dvemā bhikkhave vassūpanāyikā, purimikā pacchimikā ca. Aparajjugatāya āsāḷhiyā purimikā upagantabbā, māsagatāya āsāḷhiyā pacchimikā upagantabbā. Imā kho bhikkhave dve vassūpanāyikāti. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū vassaṃ upagantvā antarā vassaṃ cārikaṃ caranti. Manussā tatheva ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā hemantampi gimhampi vassampi cārikaṃ carissanti. Haritāni tiṇāni sammaddantā ekindriyaṃ jīvaṃ viheṭhentā bahukkhuddake pāṇe saṅghātaṃ āpādentā. Ime hi nāma aññatiṭṭhiyā durakkhātadhammā vassāvāsaṃ allīissanti saṅkāsayissanti. Ime hi nāma sakuntakā rukkhaggesu kulāvakāni karitvā vassāvāsaṃ allīissanti saṅkāsayissanti. Ime pana samaṇā sakyaputtiyā hemantampi gimhampi vassampi cārikaṃ caranti. Haritāni tiṇāni sammaddantā ekindriyaṃ jīvaṃ viheṭhentā bahukkhuddake pāṇe saṅghātaṃ āpādentāti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipāciṃtānaṃ. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipāciṃti. Kataṃ hi nāma chабbaggiyā bhikkhū vassaṃ upagantvā antarā vassaṃ cārikaṃ carissantīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Na bhikkhave vassaṃ upagantvā purimaṃ vā te māsaṃ pacchimaṃ vā te māsaṃ avasitvā cārikā pakkamitabbā, yo pakkameyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena chабbaggiyā bhikkhū na ichanti vassaṃ upagantuṃ. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave vassaṃ na upagantabbaṃ, yo na upagaccheyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena chабbaggiyā bhikkhū tadahu vassūpanāyikāyavassaṃ anupagantukāmā sañcicca āvāsaṃ atikkamanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave tadahu vassūpanāyikāyavassaṃ anupagantukāmena sañcicca āvāso atikkamitabbo, yo atikkameyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena rājā Māgadho seniyo Bimbisāro vassaṃ ukkaḍḍitukāmo bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pāhesi: Yadi panayyā āgame yunne vassaṃ upagaccheyyunti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave rājūnaṃ anuvattitunti. Atha kho bhagavā Rājagahe yathābhirattaṃ viharitvā yena sāvatthī tena cārikaṃ pakkāmi, anupubbena cārikaṃ caramāno yena sāvatthī tadavasari, tatra sudaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena kosalesu janapadesu Udenena upāsakena saṅghaṃ uddissa vihāro kārāpito hoti. So bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pāhesi: Āgacchantu bhadantā, icchāmi dānañca dātuṃ, dhammañca sotuṃ, bhikkhu ca passitunti. Bhikkhū evamāhaṃsu: Bhagavatā āvuso, paññattaṃ na vassaṃ upagantvā purimaṃ vā te māsaṃ pacchimaṃ vā te māsaṃ avasitvā cārikā pakkamitabbaṃti. Āgametu Udeno upāsako, yāva bhikkhū vassaṃ vasanti, vassaṃ vuttā āgamissanti. Sace panassa accāyikaṃ karaṇīyaṃ, tattheva āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ santike vihāraṃ patiṭṭhāpetūti. Udeno upāsako ujjhāyati khīyati vipāceti. Kataṃ hi nāma bhadantā mayā pahitena āgamissanti. Ayaṃ hi dāyako kārako saṅghūpaṭṭhākoti. Assosuṃ kho bhikkhū Udenassa upāsakassa ujjhāyantassa khīyantassa vipācentassa. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe Dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave sattannaṃ sattāhakaraṇīyena pahite gantuṃ. Natveva appahite bhikkhussa bhikkhuniyā sikkhamānāya sāmaṇerassa sāmaṇeriyā upāsakassa upāsikāya. Anujānāmi bhikkhave imesaṃ sattannaṃ sattāhakaraṇīyena pahite gantuṃ. Natveva appahite sattāhaṃsannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsakena saṅghaṃ uddissa vihāro kārāpito hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya: Āgacchantu bhadantā, icchāmi dānañca dātuṃ, dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca passitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, natveva appahite sattāhaṃsannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsakena saṅghaṃ uddissa aḍḍhayogo kārāpito hoti, pāsādo kārāpito hoti, hammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpito hoti, aggisālā kārāpitā hoti, kappiyakuṭi kārāpitā hoti, vaccakuṭi kārāpitā hoti, caṅkamo kārāpito hoti, caṅkamaṇasālā kārāpitā hoti, udapāno kārāpito hoti, udapānasālā kārāpitā hoti, jantāgharaṃ kārāpitaṃ hoti, jantāgharasālā kārāpitā hoti, pokkharani kārāpitā hoti, maṇḍapo kārāpito hoti, ārāmo kārāpito hoti, ārāmavatthu kārāpitaṃ hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya: Āgacchantu bhadantā, icchāmi dānañca dātuṃ, dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca passitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, natveva appahite sattāhaṃsannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsakena sambahule bhikkhū uddissa ekaṃ bhikkhuṃ uddissa vihāro kārāpito hoti, aḍḍhayogo kārāpito hoti, pāsādo kārāpito hoti, hammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpitā hoti, aggisālā kārāpitā hoti, kappiyakuṭi kārāpitā hoti, vaccakuṭi kārāpitā hoti, caṅkamo kārāpito hoti, caṅkamaṇasālā kārāpitā hoti, udapāno kārāpito hoti, udapānasālā kārāpitā hoti, jantāgharaṃ kārāpitaṃ hoti, jantāgharasālā kārāpitā hoti, pokkharanī kārāpitā hoti, maṇḍapo kārāpito hoti, ārāmo kārāpito hoti, ārāmavatthu kārāpitaṃ hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya: Āgacchantu bhadantā, icchāmi dānañca dātuṃ, dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca passitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, natveva appahite sattāhaṃsannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsakena bhikkhunīsaṅghaṃ uddissa sambahulā bhikkhuniyo uddissa ekaṃ bhikkhuniṃ uddissa sambahulā sikkhamānāyo uddissa ekaṃ sikkhamānaṃ uddissa sambahule sāmaṇere uddissa ekaṃ sāmaṇeraṃ uddissa Sambahulā sāmaṇeriyō uddissa ekaṃ sāmaṇeriṃ uddissa vihāro kārāpito hoti, aḍḍhayogo kārāpito hoti, pāsādo kārāpito hoti, hammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpitā hoti, aggisālā kārāpitā hoti, kappiyakuṭi kārāpitā hoti, caṅkamo kārāpito hoti, caṅkamaṇasālā kārāpitā hoti, udapāno kārāpito hoti, udapānasālā kārāpitā hoti, pokkaraṇī kārāpitā hoti, maṇḍapo kārāpito hoti, ārāmo kārāpito hoti, ārāmavatthu kārāpitaṃ hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu bhadantā, icchāmi dānañca dātuṃ dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca phasitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, na tveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsakena attano atthāya nivesanaṃ kārāpitaṃ hoti, sayanigharaṃ kārāpitaṃ hoti, uddosito kārāpito hoti, aṭṭho kārāpito hoti, mālo kārāpito hoti, āpano kārāpito hoti, āpanasālā kārāpitā hoti, pāsādo kārāpito hoti, hammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpitā hoti, aggisālā kārāpitā hoti, rasavatī kārāpitā hoti, vaccakuṭī kārāpitā hoti, caṅkamo kārāpito hoti, caṅkamaṇasālā kārāpitā hoti, udapāno kārāpito hoti, udapānasālā kārāpitā hoti, jantāgharaṃ kārāpitaṃ hoti, jantāgharasālā kārāpitā hoti, pokkaraṇī kārāpitā hoti, maṇḍapo kārāpito hoti, ārāmo kārāpito hoti, ārāmavatthu kārāpitaṃ hoti, puttassa vā vāreyyaṃ hoti, ḍīthuyā vā vāreyyaṃ hoti, gilāno vā hoti, abhiññātaṃ vā suttantaṃ bhaṇati. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu bhadantā, imaṃ suttantaṃ pariyāpunissanti, purāyaṃ suttanto palujjatīti. Aññataraṃ vā panassa kiccaṃ hoti karaṇīyaṃ vā. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu bhadantā, icchāmi dānañca dātuṃ dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca phasitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, na tveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsikāya saṅghaṃ uddissa vihāro kārāpito hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu ayyā, icchāmi dānañca dātuṃ dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca phasitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, na tveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsikāya saṅghaṃ uddissa aḍḍhayogo kārāpito hoti, pāsādo kārāpito hoti, hammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpitā hoti, Aggisālākārā petā hoti. Kappiyakuṭīkārā petā hoti. Vacchakuṭīkārā petā hoti. Caṅkamokārā peto hoti. Caṅkamaṇasālākārā petā hoti. Udapānokārā peto hoti. Udapānasālākārā petā hoti. Jantāgharaṅkārā petaṃ hoti. Jantāgharasālākārā petā hoti. Pokkharanīkārā petā hoti. Maṇḍapokārā peto hoti. Ārāmokārā peto hoti. Ārāmavatthukkārā petaṃ hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu ayyā, icchāmi dānañca dātuṃ, dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca passitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, natveva appahite sattāhaṃsannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave upāsikāya sambahule bhikkhū uddissa, ekaṃ bhikkhuṃ uddissa, bhikkhunīsaṅghaṃ uddissa, sambahulā bhikkhuniyo uddissa, ekaṃ bhikkhuniṃ uddissa, sambahulā sikkhamānāyo uddissa, ekaṃ sikkhamānaṃ uddissa, sambahulā sāmaṇeriyo uddissa, ekaṃ sāmaṇeriṃ uddissa, attano atthāya nivesanaṃ kārāpitaṃ hoti, sayanīgharaṃ kārāpitaṃ hoti, uddosito kārāpito hoti, aṭṭho kārāpito hoti, mālo kārāpito hoti, āpano kārāpito hoti, āpanasālā kārāpitā hoti, pāsādo kārāpito hoti, ammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpitā hoti, aggisālā kārāpitā hoti, rasavatī kārāpitā hoti, vacchakuṭī kārāpitā hoti, caṅkamo kārāpito hoti, caṅkamaṇasālā kārāpitā hoti, udapāno kārāpito hoti, udapānasālā kārāpitā hoti, jantāgharaṃ kārāpitaṃ hoti, jantāgharasālā kārāpitaṃ hoti, pokkharanī kārāpitā hoti, maṇḍapo kārāpito hoti, ārāmo kārāpito hoti, ārāmavatthu kārāpitaṃ hoti, puttassa vāvāreyyaṃ hoti, dhītuyā vāvāreyyaṃ hoti, gilānā vā hoti, abhiññātaṃ vā suttantaṃ bhaṇati. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu ayyā, yaṃ suttantaṃ pariyāpunissanti, purāyaṃ suttanto palujjatīti. Aññataraṃ vā panassā kiccaṃ hoti karaṇīyaṃ vā. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu ayyā, icchāmi dānañca dātuṃ, dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca passitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, natveva appahite sattāhaṃsannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhunā saṅghaṃ uddissa, bhikkhuniyā saṅghaṃ uddissa, sikkhamānāya saṅghaṃ uddissa, sāmaṇerena saṅghaṃ uddissa, sāmaṇeriyā saṅghaṃ uddissa, sambahule bhikkhū uddissa, ekaṃ bhikkhuṃ uddissa, bhikkhunīsaṅghaṃ uddissa, sambahulā bhikkhuniyo uddissa, ekaṃ bhikkhuniṃ uddissa, sambahulā sikkhamānāyo uddissa, ekaṃ sikkhamānaṃ uddissa, sambahule sāmaṇere uddissa, ekaṃ sāmaṇeraṃ uddissa, sambahulā sāmaṇeriyo uddissa, ekaṃ sāmaṇeriṃ uddissa, attano atthāya vihāro kārāpito hoti, aḍḍhayogo kārāpito hoti, pāsādo kārāpito hoti, ammiyaṃ kārāpitaṃ hoti, guhā kārāpitā hoti, pariveṇaṃ kārāpitaṃ hoti, koṭṭhako kārāpito hoti, upaṭṭhānasālā kārāpitā hoti, aggisālā kārāpitā hoti, kappiyakuṭī kārāpitā hoti, caṅkamo kārāpito hoti, caṅkamaṇasālā kārāpitā hoti, udapāno kārāpitā hoti, udapānasālā kārāpitā hoti, pokkharanī kārāpitā hoti, maṇḍapo kārāpito hoti, ārāmo kārāpito hoti, ārāmavatthu kārāpitaṃ hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, āgacchantu ayyā, icchāmi dānañca dātuṃ dhammañca sotuṃ, bhikkhū ca phasitunti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahite, na tveva appahite sattāhaṃ sannivatto kātabboti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. So bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pāhesi, ahañhi gilāno, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ, anujānāmi bhikkhave pañcannaṃ sattāhakaraṇīyena appahitepi gantuṃ phageva pahite bhikkhussa bhikkhuniyā sikkhamānāya sāmaṇerassa sāmaṇeriyā. Anujānāmi bhikkhave imesaṃ pañcannaṃ sattāhakaraṇīyena appahitepi gantuṃ phageva pahite sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhu gilāno hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahañhi gilāno, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi phageva pahite gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, puccissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa anabhirati uppannā hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, anabhirati me uppannā, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi phageva pahite anabhiratiṃ vūpakāsessāmi vā vūpakāsāpessāmi vā dhammakathaṃ vā assa karissāmīti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa kukkuccaṃ uppannaṃ hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, kukkuccaṃ me uppannaṃ, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi phageva pahite kukkuccaṃ vinodessāmi vā vinodāpessāmi vā dhammakathaṃ vā assa karissāmīti vā sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa diṭṭhigataṃ uppannaṃ hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, diṭṭhigataṃ me uppannaṃ, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi phageva pahite diṭṭhigataṃ vivecessāmi vā vivecāpessāmi vā dhammakathaṃ vā assa karissāmīti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhu garudhammaṃ ajjhāpanno hoti parivāsāraho. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi garudhammaṃ ajjhāpanno parivāsāraho, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite parivāsadānaṃ ussukkaṃ karissāmi vā anusāvessāmi vā gaṇapūrako vā bhavissāmīti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhu mūlāya paṭikassanāraho hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi mūlāya paṭikassanāraho, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite mūlāya paṭikassanaṃ ussukkaṃ karissāmi vā anusāvessāmi vā gaṇapūrako vā bhavissāmīti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhu mānattāraho hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi mānattāraho, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite mānattadānaṃ ussukkaṃ karissāmi vā anusāvessāmi vā gaṇapūrako vā bhavissāmīti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhu abbhānāraho hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi abbhānāraho, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite abbhānaṃ ussukkaṃ karissāmi vā anusāvessāmi vā gaṇapūrako vā bhavissāmīti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa saṅgho kammaṃ kattukāmo hoti. Tajjanīyaṃ vā niyassaṃ vā pabbājanīyaṃ vā paṭisāranīyaṃ vā ukkhepanīyaṃ vā. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, saṅgho me kammaṃ kattukāmo, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Kinti nu kho saṅgho kammaṃ na kareyya, lahutāya vā pariṇāmeyyāti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Kataṃ vā panassa hoti saṅghena kammaṃ tajjanīyaṃ vā niyassaṃ vā pabbājanīyaṃ vā paṭisāranīyaṃ vā ukkhepanīyaṃ vā. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, saṅgho me kammaṃ akāsi, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Kinti nu kho sammāvatteyya, lomaṃ pāteyya, nettāraṃ vatteyya, saṅgho taṃ kammaṃ paṭippasambheyyāti sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhunī gilānā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi gilānā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, puccissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti Sattaahaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhuniyā anabhirati uppannā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Anabhirati me uppannā, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite anabhiratiṃ vūpakāsessāmi vā vūpakāsāpessāmi vā dhammakathaṃ vā assa karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhuniyā kukkuccaṃ uppannaṃ hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Kukkuccaṃ me uppannaṃ, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite kukkuccaṃ vinodessāmi vā vinodāpessāmi vā dhammakathaṃ vā assā karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhuniyā diṭṭhigataṃ uppannaṃ hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Diṭṭhigataṃ me uppannaṃ, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite diṭṭhigataṃ vivecessāmi vā vivecāpessāmi vā dhammakathaṃ vā assā karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhunī garudhammaṃ ajjhāpannā hoti mānatārahā. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Ahaṃhi garudhammaṃ ajjhāpannā mānatārahā, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite mānattadānaṃ ussukkaṃ karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhunī mūlāya paṭikassanārahā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Ahaṃhi mūlāya paṭikassanārahā, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite mūlāya paṭikassanaṃ ussukkaṃ karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhunī abbhānārahā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Ahaṃhi abbhānārahā, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite abbhānaṃ ussukkaṃ karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhuniyā saṅgho kammaṃ kattukāmo hoti, tajjanīyaṃ vā niyassaṃ vā pabbājanīyaṃ vā paṭisāraṇīyaṃ vā ukkhepanīyaṃ vā. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Saṅgho me kammaṃ kattukāmo, āgacchantu ayyā. Icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite kiññu nu kho saṅgho kammaṃ na kareyya, lahutāya vā pariṇāmeyyāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Kataṃ vā panassā hoti saṅghena kammaṃ tajjanīyaṃ vā niyassaṃ vā pabbājanīyaṃ vā paṭisāraṇīyaṃ vā ukkhepanīyaṃ vā. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya: Saṅgho me kammaṃ akāsi, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Kinti nu kho sammāvatteyya, lomaṃ pāteyya, nettāraṃ vatteyya, saṅgho taṃ kammaṃ paṭippasambheyyāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sikkhamānā gilānā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi gilānā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, puccissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sikkhamānāya anabhirati uppannā hoti. Sikkhamānāya kukkuccaṃ uppannaṃ hoti. Sikkhamānāya diṭṭhigataṃ uppannaṃ hoti. Sikkhamānāya sikkhā kupitā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, sikkhā me kupitā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Sikkhāsamādānaṃ ussukkaṃ karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sikkhamānā upasampajjitukāmā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi upasampajjitukāmā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Upasampadaṃ ussukkaṃ karissāmi vā anusāvissāmi vā gaṇapūrako vā bhavissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sāmaṇero gilāno hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi gilāno, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, puccissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sāmaṇerassa anabhirati uppannā hoti. Sāmaṇerassa kukkuccaṃ uppannaṃ hoti. Sāmaṇerassa diṭṭhigataṃ uppannaṃ hoti. Sāmaṇero vassaṃ pucchitukāmo hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi vassaṃ pucchitukāmo, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Puccissāmi vā ācikkhissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sāmaṇero upasampajjitukāmo hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi upasampajjitukāmo, āgacchantu bhikkhū, icchāmi bhikkhūnaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Upasampadaṃ ussukkaṃ karissāmi vā anusāvissāmi vā gaṇapūrako vā bhavissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sāmaṇerī gilānā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, Ahaṃ hi gilānā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, pucchissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sāmaṇeriyā anabhirati uppannā hoti, sāmaṇeriyā kukkuccaṃ uppannaṃ hoti, sāmaṇeriyā diṭṭhigataṃ uppannaṃ hoti, sāmaṇerī vassaṃ pucchitukāmā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi vassaṃ pucchitukāmā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Pucchissāmi vā ācikkhissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave sāmaṇerī sikkhaṃ samāditukāmā hoti. Sā ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi sikkhaṃ samāditukāmā, āgacchantu ayyā, icchāmi ayyānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Sikkhāsamādānaṃ ussukkaṃ karissāmīti. Sattāhaṃ sannivatto kātabboti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno mātā gilānā hoti. Sā puttassa santike dūtaṃ pāhesi, ahaṃ hi gilānā, āgacchatu me putto, icchāmi puttassa āgatanti. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi, bhagavatā paññattaṃ sattannaṃ sattāhakaraṇīyena pahite gantuṃ. Na tveva appahite pañcannaṃ sattāhakaraṇīyena appahitepi gantuṃ, pageva pahite. Ayañca me mātā gilānā, sā ca anupāsikā, kathaṃ nu kho mayā paṭipajjitabbanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave sattannaṃ sattāhakaraṇīyena appahitepi gantuṃ, pageva pahite, bhikkhussa bhikkhuniyā sikkhamānāya sāmaṇerassa sāmaṇeriyā mātuyā ca pitussa ca. Anujānāmi bhikkhave imesaṃ sattannaṃ sattāhakaraṇīyena appahitepi gantuṃ, pageva pahite, sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa mātā gilānā hoti. Sā ce puttassa santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi gilānā, āgacchatu me putto, icchāmi puttassa āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, pucchissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa pitā gilāno hoti. So ce puttassa santike dūtaṃ pahīneyya, ahaṃ hi gilāno, āgacchatu me putto, icchāmi puttassa āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena appahitepi pageva pahite. Gilānabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānupaṭṭhākabhattaṃ vā pariyesissāmi, gilānabhesajjaṃ vā pariyesissāmi, pucchissāmi vā upaṭṭhahissāmi vāti. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa bhātā gilāno hoti. So ce bhātuno santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi gilāno, āgacchatu me bhātā, icchāmi bhātuno āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahitenatveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa bhaginī gilānā hoti. Sā ce bhātuno santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi gilānā, āgacchatu me bhātā, icchāmi bhātuno āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahitenatveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhussa ñātako gilāno hoti. So ce bhikkhussa santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi gilāno, āgacchatu bhadanto, icchāmi bhadantassa āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahitenatveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhubatiko gilāno hoti. So ce bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pahiṇeyya, ahaṃ hi gilāno, āgacchantu bhadantā, icchāmi bhadantānaṃ āgatanti. Gantabbaṃ bhikkhave sattāhakaraṇīyena pahitenatveva appahite. Sattāhaṃ sannivatto kātabboti. Tena kho pana samayena saṅghassa mahāvihāro uddiyati, aññatarena upāsakena araññe bhaṇḍaṃ chedāpitaṃ hoti. So bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pāhesi. Sace bhadantā taṃ bhaṇḍaṃ āvahāpeyyuṃ, dhajjāhaṃ bhadantānaṃ taṃ bhaṇḍanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave saṅghakaraṇīyena gantuṃ, sattāhaṃ sannivatto kātabboti. Vassāvāsabhāṇavāraṃ niṭṭhitaṃ. Tena kho pana samayena kosalesu janapadesu aññatarasmiṃ āvāse vassūpagatā bhikkhū vālehi ubbālhā honti, gaṇhinsupi paripātinsupi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū vālehi ubbālhā honti, gaṇhantipi paripātentipi. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū siriṃsapēhi ubbālhā honti, ḍaṃsantipi paripātentipi. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū corehi ubbālhā honti, vilumphantipi ākoṭentipi. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū pisācehi ubbālhā honti, āvisantipi ojampi haranti. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatānaṃ bhikkhūnaṃ gāmo agginā daḍḍho hoti, bhikkhū piṇḍakena kilamanti. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatānaṃ bhikkhūnaṃ senāsanaṃ agginā daḍḍhaṃ hoti, bhikkhū senāsanena kilamanti. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatānaṃ bhikkhūnaṃ gāmo udakena vūḷho hoti, bhikkhū piṇḍakena kilamanti. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatānaṃ bhikkhūnaṃ senāsanaṃ udakena vūḷhaṃ hoti, bhikkhū senāsanena kilamanti. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassāti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse vassūpagatānaṃ bhikkhūnaṃ gāmo corehi vuṭṭhāpito hoti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave yena gāmo tena gantunti. Gāmo dvedhā pabhijjittha. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave yena bahutarā tena gantunti. Bahutarā asaddhā honti appasannā. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave yena saddhā pasannā tena gantunti. Tena kho pana samayena kosalesu janapadesu aññatarasmiṃ āvāse vassūpagatā bhikkhū na labhiṃsu lūkhassa vā panītassa vā bhojanassa yāvadatthaṃ pāripūriṃ. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū na labhanti lūkhassa vā panītassa vā bhojanassa yāvadatthaṃ pāripūriṃ. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū labhanti lūkhassa vā panītassa vā bhojanassa yāvadatthaṃ pāripūriṃ, na labhanti sappāyāni bhojanāni. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū labhanti lūkhassa vā panītassa vā bhojanassa yāvadatthaṃ pāripūriṃ, labhanti sappāyāni bhojanāni, na labhanti sappāyāni bhesajjāni. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatā bhikkhū labhanti lūkhassa vā panītassa vā bhojanassa yāvadatthaṃ pāripūriṃ, labhanti sappāyāni bhojanāni, labhanti sappāyāni bhesajjāni, na labhanti patirūpaṃ upaṭṭhākaṃ. Eseva antarāyoti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagatānaṃ bhikkhuṃ itthī nimanteti: Ehi bhante, hiraññaṃ vā te demi, suvaṇṇaṃ vā te demi, khettaṃ vā te demi, vatthuṃ vā te demi, gāvuṃ vā te demi, gāviṃ vā te demi, dāsaṃ vā te demi, dāsiṃ vā te demi, dītaraṃ vā te demi bhariyatthāya, ahaṃ vā te bhariyā homi, aññaṃ vā te bhariyaṃ ānemīti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti: Lahu parivattaṃ kho cittaṃ vuttaṃ bhagavatā, siyāpi me brahmacariyassa antarāyoti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagataṃ bhikkhuṃ vesī nimanteti, thullakumārī nimanteti, paṇḍako nimanteti, ñātakā nimantenti, rājāno nimantenti, corā nimantenti, duttā nimantenti. Ehi bhante, hiraññaṃ vā te dema, suvaṇṇaṃ vā te dema, khettaṃ vā te dema, vatthuṃ vā te dema, Gāvuṃ vā tedema, gāviṃ vā tedema, dāsaṃ vā tedema, dāsiṃ vā tedema, dītaraṃ vā tedema bhariyatthāya, aññaṃ vā te bhariyaṃ ānemāti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, lahuparivaṭṭaṃ kho cittaṃ vuttaṃ bhagavatā, siyāpi me brahmacariyassa antarāyoti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu assāmikaṃ nidhiṃ passati. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, lahuparivaṭṭaṃ kho cittaṃ vuttaṃ bhagavatā, siyāpi me brahmacariyassa antarāyoti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu passati sambahule bhikkhu saṅghabhedāya parakkamante. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, garuko kho saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā mayi sammukhībhūte saṅgho bhijjīti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti asukasmiṃ cira āvāse sambahulā bhikkhū saṅghabhedāya parakkamantīti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, garuko kho saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā mayi sammukhībhūte saṅgho bhijjīti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti asukasmiṃ cira āvāse sambahulā bhikkhū saṅghabhedāya parakkamantīti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, te kho me bhikkhū mittā, tyāhaṃ vakkhāmi, garuko kho āvuso saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā āyasmantānaṃ saṅghabhedo ruccitthāti, karissanti me vacanaṃ, sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti asukasmiṃ cira āvāse sambahulā bhikkhū saṅghabhedāya parakkamantīti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, te kho me bhikkhū na mittā, apacaye tesaṃ mittā, te me mittā, tyāhaṃ vakkhāmi, te vuttā te vakkhanti. Garuko kho āvuso saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā āyasmantānaṃ saṅghabhedo ruccitthāti, karissanti me vacanaṃ, sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti asukasmiṃ cira āvāse sambahulehi bhikkhūhi saṅgho bhinnoti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, te kho me bhikkhū mittā, tyāhaṃ vakkhāmi, garuko kho āvuso saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā āyasmantānaṃ saṅghabhedo ruccitthāti, karissanti me vacanaṃ, sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti, pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti asukasmiṃ cira āvāse sambahulehi bhikkhūhi saṅgho bhinnoti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti, te kho me bhikkhū na mittā, apacaye tesaṃ mittā, te me mittā, tyāhaṃ vakkhāmi, te vuttā te vakkhanti. Garuko kho āvuso saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā āyasmantānaṃ saṅghabhedo ruccitthāti, karissanti me vacanaṃ, sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti. Asukasmiṃ cira āvāse sambahulā bhikkhuniyo saṅghabhedāya parakkamantīti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti: Tā kho me bhikkhuniyo mittā, tāhaṃ vakkhāmi. Garuko kho bhaginiyo saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā bhaginīnaṃ saṅghabhedo ruccitthāti karissanti. Me vacanaṃ sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti. Asukasmiṃ cira āvāse sambahulā bhikkhuniyo saṅghabhedāya parakkamantīti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti: Tā kho me bhikkhuniyo na mittā, api ca yā tāsaṃ mittā, tā me mittā, tāhaṃ vakkhāmi. Tā vuttā tā vakkhanti. Garuko kho bhaginiyo saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā bhaginīnaṃ saṅghabhedo ruccitthāti karissanti. Me vacanaṃ sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti. Asukasmiṃ cira āvāse sambahulāhi bhikkhunīhi saṅgho bhinnoti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti: Tā kho me bhikkhuniyo mittā, tāhaṃ vakkhāmi. Garuko kho bhaginiyo saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā bhaginīnaṃ saṅghabhedo ruccitthāti karissanti. Me vacanaṃ sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassa. Idha pana bhikkhave vassūpagato bhikkhu suṇāti. Asukasmiṃ cira āvāse sambahulāhi bhikkhunīhi saṅgho bhinnoti. Tatra ce bhikkhuno evaṃ hoti: Tā kho me bhikkhuniyo na mittā, api ca yā tāsaṃ mittā, tā me mittā, tāhaṃ vakkhāmi. Tā vuttā tā vakkhanti. Garuko kho bhaginiyo saṅghabhedo vutto bhagavatā, mā bhaginīnaṃ saṅghabhedo ruccitthāti karissanti. Me vacanaṃ sussūsissanti, sotaṃ odahissantīti pakkamitabbaṃ anāpattivassacchedassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vajevassaṃ upagantukāmo hoti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave vajevassaṃ upagantunti. Vajo vuṭṭhāsi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave yena vajo tena gantunti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu upakaṭṭhāya vassūpanāyikāya satthena gantukāmo hoti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave satthe vassaṃ upagantunti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu upakaṭṭhāya vassūpanāyikāya nāvāya gantukāmo hoti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave nāvāya vassaṃ upagantunti. Tena kho pana samayena bhikkhu rukkhasusire vassaṃ upagachanti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti, seyyathāpi pisācillikāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave rukkhasusire vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpatti dukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhū rukkhaviṭabhiyā vassaṃ upagacchanti, manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti, seyyathāpi migaluddakāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave rukkhaviṭabhiyā vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhū ajjhokāse vassaṃ upagacchanti, deve vassante rukkhamūlampi nimbakosampi upadhāvanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave ajjhokāse vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhū asenāsanikā vassaṃ upagacchanti, sītenapi unnenapi kilamanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave asenāsanikena vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhū cavakuṭikāya vassaṃ upagacchanti, manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti, seyyathāpi cavadāhakāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave cavakuṭikāya vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhū chatte vassaṃ upagacchanti, manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti, seyyathāpi gopālakāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave chatte vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhū chaṭṭhiyā vassaṃ upagacchanti, manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti, seyyathāpi tiṭṭhiyāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave chaṭṭhiyā vassaṃ upagantabbaṃ, yo upagaccheyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena sāvatthiyā saṅghena kathikā kathā hoti: Antarā vassaṃ na pabbājetabbanti. Visākhāya migāramattuyā nattā bhikkhū upasaṅkamitvā pabbajjaṃ yāci. Bhikkhū evamāhaṃsu: Saṅghena kho āvuso kathikā kathā: Antarā vassaṃ na pabbājetabbanti. Āgamehi āvuso yāva bhikkhū vassaṃ vasanti, vassaṃ vuttā pabbājassantīti. Atha kho te bhikkhū vassaṃ vuttā visākhāya migāramattuyā natthāraṃ etadavocuṃ: Ehi dāni āvuso pabbajāhīti. So evamāha: Sacāhaṃ bhante pabbajito assaṃ, abhirameyyañcāhaṃ, na dānāhaṃ bhante pabbajissāmīti. Visākhā migāramātā ujjhāyati khīyati vipāceti. Kathaṃ hi nāma ayyā evarūpaṃ kathikaṃ karissanti: Antarā vassaṃ na pabbājetabbāti. Kaṅkālaṃ dhammo na caritabboti. Assosuṃ kho bhikkhū visākhāya migāramattuyā ujjhāyantiyā khīyantiyā vipācentiyā. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave evarūpā kathikā kātabbā: Antarā vassaṃ na pabbājetabbanti, yo kareyya āpattidukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena āyasmatā upanandena sakyaputtena rañño pasenadissa kosalassa vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto addasa antarā magge dve āvāse bahudīvarake. Tassa etadahosi: Yannonāhaṃ imesu dīsu āvāsesu vassaṃ vaseyyaṃ, evaṃ me bahuṃ cīvaraṃ uppajjissatīti. So tesu dīsu āvāsesu vassaṃ vasī rājā Pasenadi Kosalo ujjhāyati khīyati vipāceti. Kathaṃ hi nāma ayo Upanando sakyaputto amhākaṃ vassāvāsaṃ paṭissuṇitvā visaṃ vādessati. Nanu bhagavatā anekapariyāyena musāvādo garahito, musāvādā veramaṇī pasatthāti. Assosuṃ kho bhikkhu rañño Pasenadissa Kosalassa ujjhāyantassa khīyantassa vipācentassa. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā Upanando sakyaputto rañño Pasenadissa Kosalassa vassāvāsaṃ paṭissuṇitvā visaṃ vādessati. Nanu bhagavatā anekapariyāyena musāvādo garahito, musāvādā veramaṇī pasatthāti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā āyasmantaṃ Upanandaṃ sakyaputtaṃ paṭipucchi. Saccaṃ kira tvaṃ Upananda rañño Pasenadissa Kosalassa vassāvāsaṃ paṭissuṇitvā visaṃ vādesīti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tvaṃ moghapurisa rañño Pasenadissa Kosalassa vassāvāsaṃ paṭissuṇitvā visaṃ vādessasi. Nanu mayā moghapurisa anekapariyāyena musāvādo garahito, musāvādā veramaṇī pasatthā. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto passati antarā magge dve āvāse bahudīvarake. Tassa evaṃ hoti: Yannonāhaṃ imesu dīsu āvāsesu vassaṃ vaseyyaṃ, evaṃ me bahuṃ cīvaraṃ uppajjissatīti. So tesu dīsu āvāsesu vassaṃ vasati. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti. Pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So tadheva akaraṇīyo pakkamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti. Pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So tadheva sakaraṇīyo pakkamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti. Pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so dvīhatīhaṃ vasitvā akaraṇīyo pakkamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so dvīhatīhaṃ vasitvā sakaraṇīyo pakkamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so dvīhatīhaṃ vasitvā sattāhakaraṇīyena pakkamati. So taṃ sattāhaṃ bahiddhā vītināmeti. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so dvīhatīhaṃ vasitvā sattāhakaraṇīyena pakkamati. So taṃ sattāhaṃ anto sannivattaṃ karoti. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca paññāyati paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so sattāhaṃ anāgatāya pavāraṇāya sakaraṇīyo pakkamati. Āgaccheyya vā so bhikkhave bhikkhu taṃ āvāsaṃ, na vā āgaccheyya. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca paññāyati paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gantvā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so tadaheva akaraṇīyo pakkamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhuno vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gantvā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati, so tadaheva sakaraṇīyo pakkamati. So dvihatīhaṃ vasitvā akaraṇīyo pakkamati. So dvihatīhaṃ vasitvā sakaraṇīyo pakkamati. So dvihatīhaṃ vasitvā sattāhakaraṇīyena pakkamati. So taṃ sattāhaṃ bahiddhā vītināmeti. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca na paññāyati paṭissave ca āpattidukkatassa. So dvihatīhaṃ vasitvā sattāhakaraṇīyena pakkamati. So taṃ sattāhaṃ anto sannivattaṃ karoti. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca paññāyati paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti purimikāya. So taṃ āvāsaṃ gantvā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So sattāhaṃ anāgatāya pavāraṇāya sakaraṇīyo pakkhamati. Āgaccheyya vā so bhikkhave bhikkhu taṃ āvāsaṃ, na vā āgaccheyya. Tassa bhikkhave bhikkhuno purimikā ca paññāyati, paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So tadaheva akaraṇīyo pakkhamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So tadaheva sakaraṇīyo pakkhamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So dvihatīhaṃ vasitvā akaraṇīyo pakkhamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So dvihatīhaṃ vasitvā sakaraṇīyo pakkhamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So dvihatīhaṃ vasitvā sattāhakaraṇīyena pakkhamati. So taṃ sattāhaṃ bahiddhā vihiti nāmeti. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti, pāṭipade vihāraṃ upeti, senāsanaṃ paññāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, pariveṇaṃ sammajjati. So dvihatīhaṃ vasitvā sattāhakaraṇīyena pakkhamati. So taṃ sattāhaṃ antosannivattaṃ karoti. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca paññāyati, paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gacchanto bahiddhā uposathaṃ karoti. Paṭipade vihāraṃ upeti. Senāsanaṃ paññāpeti. Pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti. Pariveṇaṃ sammajjati. So sattāhaṃ anāgatāya komudiyā cātumāsiniyā sakaraṇīyo upakkhamati. Āgaccheyya vā so bhikkhave bhikkhu taṃ āvāsaṃ, na vā āgaccheyya. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca paññāyati, paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gantvā uposathaṃ karoti. Paṭipade vihāraṃ upeti. Senāsanaṃ paññāpeti. Pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti. Pariveṇaṃ sammajjati. So tadaheva akaraṇīyo upakkamati. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gantvā uposathaṃ karoti. Paṭipade vihāraṃ upeti. Senāsanaṃ paññāpeti. Pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti. Pariveṇaṃ sammajjati. So tadaheva sakaraṇīyo upakkamati. So dvihatīhaṃ vasitvā akaraṇīyo upakkamati. So dvihatīhaṃ vasitvā sakaraṇīyo upakkamati. Dvihatīhaṃ vasitvā sattahakaraṇīyena pakkamati. So taṃ sattāhaṃ bahiddhāvīti nāmeti. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca na paññāyati, paṭissave ca āpattidukkatassa. So dvihatīhaṃ vasitvā sattahakaraṇīyena pakkamati. So taṃ sattāhaṃ anto sannivattaṃ karoti. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca paññāyati, paṭissave ca anāpatti. Idha pana bhikkhave bhikkhunā vassāvāso paṭissuto hoti pacchimikāya. So taṃ āvāsaṃ gantvā uposathaṃ karoti. Paṭipade vihāraṃ upeti. Senāsanaṃ paññāpeti. Pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti. Pariveṇaṃ sammajjati. So sattāhaṃ anāgatāya komudiyā cātumāsiniyā sakaraṇīyo upakkamati. Āgaccheyya vā so bhikkhave bhikkhu taṃ āvāsaṃ, na vā āgaccheyya. Tassa bhikkhave bhikkhuno pacchimikā ca paññāyati, paṭissave ca anāpatti. Vassūpanāyikakkhandhako niṭṭhito tatiyo. Tassa uddānaṃ. Upagantuṃ kadāceva katiyantaravassa ca, na icchati ca sañcicca ukkaṭṭhituṃ upāsako. Gilāno mātā pitā ca bhātā ca atha ñātako, bhikkhupathiko vihāro vālā cāpi siriṃsapā. Corā ceva pisācā ca daḍḍhā tadubhayena ca, vullhodakena vuṭṭhāsi bahutarā ca dāyakā. Rūkhappaṇītasappāya bhesajjupaṭṭhakena ca, itthivesī kumārī ca paṇḍako ñātakena ca. Rājā corā duṭṭhānidhi bhedā aṭṭhavidhena ca, vajosatto ca nāvā ca susire viṭabhāya ca. Ajjhokāse vassāvāso asenāsanikena ca, Javakuṭikā chatte ca jātiyā ca upenti te. Khattikā paṭisuṇitvā bahiddhā ca uposathā, purimikā pacchimikā yathāñāyena yojaye. Akaraṇīyo pakkamati sakaraṇīyo tatheva ca, dvihatīhaṃ vasitvāna sattāhakaraṇena ca. Sattāhanāgatā ceva āgaccheyya na eyya vā, vatthuddāne antarikā tantimaggaṇisāmayeti. Imamhi khandhake vatthu 250.